¿Quién es este? Emperador Adal. No esculpimos estatuas de otros Viltrumitas. ¿Por qué él? ¿Por qué él merece este honor? Él nos hizo uno. Él nos mostró nuestro poder. Él nos dio las estrellas. ¿Qué otra cosa? Lo mataron. El traidor. El emperador Argal fue asesinado por el traidor. Sus heredores desaparecieron y millones de nosotros murieron en la gran purga. ¿Qué siguió? Tú. ¿Por qué la gran purga fue una bendición? Porque... Piensa antes de responder. ¿Has visto lo que trae el fracaso? Porque la purga nos hizo más fuertes. Correcto. Incluso la muerte de Argal nos mostró el camino. Eliminaron los débiles de nuestra fila. Eliminaron un cáncer para que los fuertes pudieran mantenerse libres. Eso nos hizo. El universo es nuestro derecho y nuestro destino. Si no lo mereciéramos, no lo podríamos hacer. Todo es nuestro. Todo es nuestro. Tu educación ha terminado por hoy. Si puedes, busca comida y refugio. Regresa aquí mañana al amanecer, preparado para el combate. Al menos 2 de ustedes morirán. Así que si eres inteligente, traerás un arma. Lo olvidaste, ¿verdad? Ya me cansé, güey. Luego hago la segunda parte, por favor.